Nthawi ya nkhani okupatsirani ndine Joab Frank Chakaza. Poyamba mitu yake. President Chakwera walamula kuti chiyankhulo cha zizindikiro chikhale chofunika monga zina zonse. Mayi ndi mwana wake awapeza olakwa pomenyana mwino. Bungwe la NCIC layimitsa ntchito yomanga nyumba yosungira mabuku ku University ya Mzuzu. Ndipo bungwe la Makra lalimbikitsa ntchito yothana ndi umbava ndi umbanda pa intaneti. President Lazarus Chakwera walamula kuti chiyankhulo chogwiritsa ntchito chilankhulo cha zizindikiro chizilandira thandizo ndi chidwi monga ziyankhulo zina zonse kuti anthu omwe ali ndi vuto lakumva asamatsalire pa zochitika mdziko lino. Mtsogoleri amayankhula ku Lilongwe pa zochitika zokumbukira tsiku lolimbikitsa maphunziro a chiyankhulo chogwiritsa ntchito zizindikiro. Wapampando wa bungwe la anthu omwe ali ndi vuto lakumva Stephen Maneya wati dziko lino likusowa akadaulo omasulira chiyankhulochi maka msukulu. Tindi ripoti ili lomwe walemba Western Guta. President Lazarus Chakwera wati nkofunika kuthetsa vuto la malankhulidwe pakati pa anthu aulumali osamva ndi ena onse, pomwe mwazina walamula unduna wa zofalitsa nkhani kuti nyumba zonse zofalitsa nkhani ziyambe kugwiritsa ntchito otanthauzira chilankhulo cha ulumali osamva. Achakwera ati ndi bwinonso kumvetsa ndi kuvomereza kuti chilankhulochi ndi chofanana ndi zilankhulo zonse. Msukulumu musapezeke aphunzitsi osasamalira ana amene ali ndi special needs. Maofesimu, mzipatalamu, nyumba zofalitsa nkhani, tiyeni mwadaladala paliponsepo tionetsetse kuti tulimbikitsa aliyense wina asatsale m'malawi watsopanoyo. Aliyense apeze malo akuti zelo limene ali nayo luntha limene lilipo monga chauta adamlengera muchananeneranso Miss Deaf Africa. Aliyense akhale ndi mpata wakuti zimene ali nazo zithandizire kukweza dziko lathu. Wapampando wa bungwe la Manada Stefano Maseya wadandaula kuti msukulu ndi nthambi zonse zaboma mulibe anthu otanthauzira chilankhulochi kuti aulumali osamva nawo azipeza thandizo mosavuta. Zinthu ife ngati anthu omwe tili osamva kuno ku Malawi tingafune zitasintha kuyambira leroli. Chifukwa lero a president atipatsa mphamvu kapena mangolomera ena atsopano kuti zitatsatidwa bwinobwino zimene zijazo. Ndiye kuti moyo wa munthu osamva kuno Malawi usintha uyamba kuyenda bwino. Kwambiri ndoti maufulu athu onse tiyamba kuwalandira mosavuta kusiyana ndi zinalilipo yamba kuti maufulu athu ambiri amaponderezedwa. Chifukwa nthawi zambiri timaopa kuna kuti anthu osamva kuponderezedwa koma nonde tipita kuti tikadandaula kwa ndani. Koma leroli tikuona kuti a president atipatsa mayankho ndipo atipasa njira yabwino yomwe tingayitsatire kuti tilandire zimene tingafune moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nayo nduna ya zachisamaliro cha anthu Patricia Kaliati yati boma likukambirana ndi mabungwe za nkhaniyi ndipo yatsimikiza kuti posachedwa apa mdziko muno mukhala aphunzitsi otanthauzira chilankhulochi okwanira. Tsiku lokumbukira chilankhulochi anayamba kulikumbukira mchaka cha 2018 ngati gawo lokumbukira sabata ya anthu aulumali osamva yomwe anayamba kuyikondwerera mchaka cha 1958. Mdziko muno muli anthu 400,000 aulumali osamva. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Bwalo la Senior Resident Magistrate ku Blantyre lapeza olakwa Esnat Selemani ndi mwana wawo Yankho pa mlandu womenya ndi kuvulazana mwino pa chipatala cha Queens. Magistrate Akia Mwanyongo wati adzamva mfundo zochepetsera chilango kwa anthuwa lachisanu koma wachotsera belo yawo podikirira kupereka chilango. Awiriwa
anamenya Gertrude Moffat pa 17 Februwale chaka chino pomwe adawauza kuti atuluke mchipinda cha odwala komanso kuti avale bwino maski ngati njira yopewera kufala kwa COVID-19. Hapenjala mano olemba ripoti ili. Senior Resident Magistrate Aki Amanyongo mchigamulo chake wayamikira a Gertrude Moffat kuti ndi namwino wa chitsanzo chabwino yemwe anafuna kuteteza odwala ake. Iwo ati a Moffat anaona kuti mchipinda cha odwala muli anthu ambiri komanso kuti mmodzi mwa iwo sanavale bwino maski, kotero anatenga udindo wake oteteza odwala omwe amawayang'anira. Amanyongo ati bwalo lapeza kuti namwinoyu anawayankhula awiriwa mwaulemu koma kuti iwo anasankha kuchita chiwawa pomumenya ndi kumuvulaza. Apa bwalo lapeza a Esnat Selemani ndi mwana wawo yankho olakwa pa mlandu omenya ndi kuvulaza namwinoyu pa chipata cha Queen Elizabeth mwezi wa Februwale chaka chino. Chigamulochi chakondweretsa a Tiamike Goliati, mkulu wa bunge la Coalition for Health Workers. Kopambana kwambiri ndife osangala kunena kuti even a court aona kunena kuti zimene amachita Gertrude Moffat nthawi imene amagwira ntchito zinali zolondola zokhazokha. Chifukwa chake anena kunena kuti ndi nesi wachisanzo amfanizira kunena ngati founder wa nursing Nightingale, ndiye uyu amunena kunena kuti modern Nightingale. Lachisanuli bwalo lidzamva mfundo zochepetsera chilango cha awiriwa omwe tsopano awachotsera belo yawo. Awiriwa anamenya a Gertrude Moffat pa 17 Februwale chaka chino pomwe adawauza kuti atuluke mchipinda cha odwala komanso kuti avale bwino maski ngati njira yopewera kufala kwa COVID-19. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development labwerezanso kudzudzula mkulu wa polisi mdziko muno a George Kainja atikamba kolephera kuthetsa tsankho mgulu la akuluakulu a polisi. Mkulu wa bungwe la Zodiak Sylvester Namiwa wauza Nkhani lachitatu kuti zomwe Dr. Kainja anawauza atakumana ndi bungwe lawo zoti maudindo akulu a polisi anagawana mofanana polingalira zigawo sizoona. Dr. Kainja poyankhula ndi Zodiak wati sanganene zambiri pa nkhaniyi chifukwa anakambirana kale ndi ya bungweli ndipo anamvana kuti izi sizokamba kugulu. Anafe Mlamba walemba ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development a Sylvester Namiwa, mkulu wa polisi mdziko muno Dr. George Kainja apepese ku mtundu wa Malawi ati chifukwa cha tsankho. Polankhula pa msonkhano wa Nkhani lachitatu ku Lilongwe, Anamiwa anati Dr. Kainja sanayike maudindo akuluakulu a polisi wochoka ku chigawo chakumwera. Kuli komiti yaikulu ya polisi imene amati Police High Command. Mu command imene mulibe wa polisi wina aliyense amene ali kuchokera chigawo chakumwera. Iwo poyankha manena kuti ayi alimo atatu. Ndiye zinali pasachidi kuti tifufuze. Ndiye tapeza list ndandanda umene uli padakali panopa anthu atatu akuchokera chigawo chakumpoto ndipo 10 kwa nthawi yoyamba kuphatikizapo Inspector General ndi osatirawo awiri akuchokera maboma oyandikana ali Lilongwe, Mchisi ndi Mchinji, zimene zinachitikepo mbuyo monsemo. Palibe ndi mmodzi yemwe amene akuchokera mu chigawo chimenechi chakumwera. Ndiye tinalembera kalata pa 4 kunena kuti zimene tapeza ife ndi izi, ngati ife tikulakwisa mubwere poyera muuza Malawi mukuuze kuti mu polisi komandimo akumwera alimo ndipo mayina awo ndi awo mpaka na pano sanatiyankhe. Titawafunsa Dr. Kainja anakana kuyikirapo ndemanga ponena kuti zomwe anakambirana ndi Anamiwa ndi zapakati pa anthu awiriwa osati zopita ku mtundu wa Malawi. Bungwe la Zodiak lapereka masiku asanu ndi awiri kuti Dr. Kainja athane ndi vutoli. Boma la Flanders lati ndilokhutira ndi momwe ntchito yothandiza anthu kuthana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo ikuyendera mndondomeko ya boma la Malawi ndi bungwe la UNDP. Wachiwiri kwa kazembe wa boma la Flanders mdziko lino a Sophie Gertz wanena izi ku mzimba atayendera zina mwa ntchito zomwe zikuchitika mndondomeko ya CRIM. Vanani Nyirenda walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera zina mwa ntchito zomwe zili pansi pa project ya CRIM boma la mzimba, wachiwiri kwa mkulu woyimira boma la Flanders mdziko muno a Sophie Gertz ali ndiokhutira ndi momwe ntchitozi zikusinthira moyo wa anthu. Mkulu wa UNDP mdziko muno a Shigeki Komatsubala anagwirizana ndi a Gertz pomwe ati ndiokondwa kuti anthu tsopano akutha kuzindikira paokha njira zomwe angachite kuti asinthe moyo wawo. Mkulu wa nthambi yoona zachilengedwe mdziko muno ataonga Mbale Luka ati boma liwonetsetsa kuti ntchito za CRIM zikulimbikitsidwa ndi kupitirira ngakhale othandiza atasiya kupereka thandizo lawo. Mwazina anthu okhala mdera lomwe mukuchitika ntchito za CRIM akuwalimbikitsa kuti azichita ulimi wa nthirira, kuweta mbuzi, ulimi wa nsomba komanso kusamala nkhalango
momwe kumachita ulimi wa njuchi. Pulojekiti ya kirimu ikuthandiza mabanja ovutika okwana 1300 maboma a Mzimba ndi Kasungu kuti asamakumane ndi mavuto chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ntchito yomwe ikulandira thandizo kuchoka ku boma la Flanders kudzera ku UNDP. Malo mwa Zodiak ndine Vanani Nyirenda. Mukuona nkhani pano pa Zodiak, tikhati kubweranso posachedwa pa nkhani zomwepo. Our Lady of Wisdom in Limbe will be celebrating 100 years of existence in Malawi. The celebrations will take place at the school's grounds from 9 a.m. on Saturday, 9th October 2021. Theme for the centenary celebrations is Thanking God for 100 years of educating and empowering the girl child. A special cloth and t-shirts are on sale at the school and in Lilongwe from Mrs. Stella Kuzemba on sale number 099 518 6610. The celebrations will start with a mass by the Archbishop Thomas Lukum Susa. Come one, come all. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Or your most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you. Sompenya amalawi watukula malawi 2063 ufika 2063 kale wokomera aliyense achinyamata tikwirane manja tukula malawi achinyamata tikale patsogolo tukula malawi malawi wozimira paeka malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. takulandiraniso nkhanizi zina mwazomwe tili nazo. President Chakwera walamula kuti chiyankhulo cha zizindikiro chikhale chofunika monga zina zonse. Mayi ni mwana wake awapeza olakwa pomenya namwino. Bungwe la NCIC layimitsa ntchito yomanga nyumba yosungira mabuku ku University ya Mzuzu. Ndipo bungwe la Makra lalimbikitsa ntchito yothana ndi umbava ndi umbanda pa intaneti. Popitira nkhanizi, bungwe loona ntchito zomangamanga National Construction Industry Council lalamula kampani ya ku China yomwe ikugwira ntchito yomanga nyumba yosungira mabuku ndi kuwerengera ku Mzuzu University kuti iyimitse ntchitoyo. Izi ali ndi chifukwa choti sinatsatire lamulo lopereka magawo 30 a ntchitoyi ku kampani za ku Malawi monga momwe ziyenera kukhalira. Mneneri wa bungwe la NCIC Daniel Nyirongo wati kampaniyo
inapereka gawo lochepa lokha ku kampani ya zaumisiri ya mdziko muno ya Design Studio Architect. Zambiri mu ripoti lomwe alemba Angela Mkandawire. Kampani ya China State Construction Engineering Corporation inapatsidwa ntchito yomanga malo owerengera mabuku pa School ya Nzozi University yomwe ndi ya ndalama zokwana 7 billion kwacha, ntchito yomwe ikuyenera kugwirika kwa chaka chimodzi. Ntchitoyi ikhala kumanga nyumbayi yomwe ikhale osanjikizana katatu komanso malo osonkhana anthu ochuluka. Koma malinga ndi zoyenereza ntchito za mtundu, kampani yakunja yomwe yapatsidwa ntchito yotere imayenera kupereka 30% ya ntchitozi kuti igwire limodzi ndi kampani ya mdziko muno. Malinga ndi mneneri wa bungwe loona zomangamanga mdziko muno la NCIC Daniel Nyilongo, bungwe lilalamula kampani ya China State Construction kuyimitsa ntchito zake pamalowo kamba kulephera kukwanisa izi, pomwe yangopereka gawo lochepa lokha la ntchitoyi ku kampani ya mdziko muno. Sana kwa nilisi zimenezo kuti ntchito zinazowa pa zimeneyo takana kukwanira 30% kuti chito hati iliyonse ati 30% ina kuti ikhale kuti ayagwira ndi kunthalisa wachi Malawi amene wasathu wamene uko anakwanitse lapo limeneli iwowa anali nayo kunthalisa wachi Malawi komano sana kwanilitsa fikira pa 30% monga mwene ali Malawi. Koma akalata yomwe kampani ya dziko la China yalembera Design Studio Architects yomwe ikugwira nayo ntchito pamalowo, kampani yati inapereka 30% ya ntchitoyi ku kampani ya Fizid yomwe inaganiza zotuluka mu mgwirizano ntchito ili kale mkati. Mkulu wa kampani Awang Kiang afotokoza mkalatayo kuti kampani ya Design Studio Architect anachita nayo mgwirizano koyembekezera kuti mlandu ndi kampani ya Fizid uthekaye ku bwalo la milandu. Malo owerengera mabukuwa awamanga patadutsa zaka zisanu ndi chimodzi, chipinda cha pamalowo chitayaka moto omwe unaononga mabuku ndi zipangizo zina zonse. Malo mwa Zodiak ndi Angela Mkandawire. Nduna ya zaubale wa dziko lino ndi mayiko ena Eisenhower Mkaka yati iyi ndi chikhulupiriro kuti ubale wa mayiko mu Africa ndi bungwe la European Union ungathandize kupititsa patsogolo chitukuko kumwera mu Africa. Amkaka amayankhula izi kulilonge potsekulira msonkhano omwe ukuchitika kudzera pa intaneti wa komiti yapadera ya nduna za boma za mayiko a SADC pa mgwirizano wa bungweli ndi mayiko aku Ulaya. Cholinga cha mgwirizanowu ndi kukweza ntchito za malonda, kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Pomwe amatsegulira zokambirana za ndunazi, nduna yoona za maubale a dziko lino ndi mayiko ena a Eisenhower Mkaka yati ili ndi chikhulupiriro kuti ubale wabwino pakati pa bungwe la SADC ndi bungwe la EU uthandiza kupititsa patsogolo chitukuko mayiko a SADC. Amkaka amayankhula monga wapampando wa komiti pomwe anatchulapo zinthu zingapo kuphatikiza ntchito za kusintha kwa nyengo, ulamuliro wabwino komanso ntchito za zomangamanga ngati zina zomwe bungwe la EU lakwanitsa kupititsa patsogolo. Zokambiranazi malingana ndi ndunayi zilunjika pa mgwirizano watsopano omwe aukhazikitsa wa bungwe la EU omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ubale ndi mayiko a Africa. Ndunayi inati mayiko akuyenera kugwira ntchito zawo mopititsa patsogolo mgwirizanowu ponena kuti kupanda kutero kutha kukhudzanso ntchito zachitukuko mayiko a SADC. Uwu ndi msonkhano woyamba wa ndunazi kuchitika kuchoka pomwe dziko la Malawi linatenga ukhala pa mpando wa bungwe la SADC. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Kuchuluka kwa chiopsezo cha umbava wa pa intaneti kwachititsa kuti mabungwe a MACRA ndi Public Private Partnership Commission agwirane manja pochititsa misonkhano yodziwitsa anthu ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa yothana ndi mchitidwewu. Ndondomekoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2019 pofuna kuthana ndi chiopsezo chomwe chimadza pogwiritsa ntchito luso la makono pofalitsa uthenga ndi kulankhulana. Malinga ndi ogwirizira mpando wa mkulu wa bungwe la MACRA a Henry Silika, misonkhanoyi ndi yofunika zedi. Udindo wathu ndionena kuti kwambiri tikhazikise ku Malawi kunoko imene imatchulidwa kuti Malawi Set. Imene iyi ndi ngati bungwe la limene kapena tine kuti chikhazikitso choyang'anira kuti pamene munthu akugwiritsa ntchito pa intaneti asanapite pa intaneti ipo tingamuteteze bwanji, komanso akakhala kuti mwina akamagwiritsa ntchito makina a intaneti kuti zinthu zamusokonekera tingachite bwanji mothandizirapo kuti mogwiritsa ntchito makina
kuti tithandizire kuti katilekeze kuti mwina pamabwera ngati zinthu ngati mavirasi zizungu zina amati malware zimene zimakukanikitsa kuti ugwiritse ntchito makina ako a kompyuta. Nde zimenezozo ndi zimene bungwe la makra likuyeneka kukhazikitsa, ndipo ntchito imeneyo ili nkati inayambika kale. Makina ena kufika ndithu ndipo tayamba kuwakhazikitsa ndithu ku makra ku Blantyre. Nalo boma lati ndondomekoyi anayikhazikitsa ncholinga choteteza onse ogwiritsa ntchito intaneti. Achikumbutso mmodzi ndi mkulu woona zofalitsa nkhani mundu woona zofalitsa nkhani. Msongamano ndofunika chifukwa monga mukudziwira dziko lonse lapansi panopa akupanga za machina a intaneti achopanga business yawo zintchito zonse amachitopanga pamenepo. Chifukwa chimene chocho anthu sakuba atengerapo chani mwayi kuti azimpata kuti azibera anthu. Ndiye panopa msonkhano uno tifuna tadziwitsa anthu onse zomwe boma lakonza ngati njira imodzi yothetsera mchitidwe umenewo, komanso njira imodzi yofuna kuti mchitidwe umenewo usamachitike ulephereke. Zotsatira zakafukufuku wa zamaphunziro yemwe m'busa wina wachita zasonyeza kuti ndondomeko ya maphunziro a sukulu za sekondari mdziko lino sikuthandiza kupereka luso la ntchito zamanja lomwe lingathandiza achinyamata kukhala ndi mwayi wopeza ntchito. Polengeza zotsatirazo pamwambo omwe wachitika ku Lilongwe lachitatu, Dr. Matilda Matabwa yemwe ndi m'busa wa mpingo wa Assemblies of God anati kukonza izi kungathandize kuchepetsa ulova. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Winston Kaimira. Kudzera mukafukufukuyu m'busa Dr. Matilda Matabwa wapeza kuti maphunziro a msukulu za sekondari mdziko lino sakuthandiza potukula luso lomwe ophunzira amakhala nalo. Iwo akuti maphunziro a sekondari mdziko lino sayika chidwi potukula luso, ndipo m'malo mwake ntchitoyi ili m'manja mwa makoleji. Dr. Matabwa ati ndikuyenera kukonza izi ndi cholinga chakuti ophunzira omwe amaliza maphunziro msukulu za sekondari adzikhala ndi luso la ntchito zosiyanasiyana. Secondary school yathu izitulutsa ana amene ali ndi kuthekera kuti akapita kunjako akamaliza form 4 akhoza kugwira ntchito mwaluso mwa ukadaulo ndi maphunziro amene atenga, osangoti kuti aphunzira koma akuyenera kukhala opindulira dziko la Malawi ngakhalenso iwo eni pawokha monga anthu amene aphunzira ku secondary school. Nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje yavomereza kuti maphunziro a msukulu za sekondari ali ndi magawo ena ofunika kuwakonza. We need to include tikuyenera kuonjezera magawo ena omwe ophunzira azikhala nawo. Apa ndipo omwe kuphunzitsa maluso a ntchito zamanja kungadze. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino yemwe anali mulendo olemekezeka pamwambowo, Monica Chakwera, watsindika kufunika kwakuti adindo osiyanasiyana agwirane manja pa ntchito yotukula maphunziro mdziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. Nkhani zina mayi yemwe wakhala akuwulula zomwe kampani ya Facebook yakhale kuchita polephera kuteteza anthu ku mchitidwe oyipa wati tsamba la mchezoli linathandizira kukolezera ziwawa ku Ethiopia. Mumboni wake ku bwalo lapadera la aphungu a dziko la America, Francis Hogan, wati nkhawa yoti Facebook anthu akhoza kuyigwiritsa ntchito molakwika ngati njira zapadera sazikhazikitsa. Pali nkhawa yoti anthu akhoza kugwiritsa ntchito Facebook mosayenera ngati njira zotetezera miyoyo ya anthu sazikhazikitsa. Mchaka cha 2019 Facebook anayidzudzula kuti inalimbikitsa ziwawa ku Ethiopia. Mmodzi mwa omenyera ufulu mchigawo cha Oromo, Ajawa Muhammad, atadzudzula boma poyika miyoyo ya anthu pachiswe. Naye katswiri wa masewero othamanga Haile Gabriel Selassie anawuza a BBC kuti uthenga wabodza omwe wena anawufalitsa pa intaneti unachititsa kuti anthu 78 aphedwe. Koma Facebook yati ili ndi njira zochepetsera kufala kwa uthenga wabodza. Pomaliza nkhani zitendonenso mitu yake. President Chakwera walamula kuti chiyankhulo cha zizindikiro chikhale chofunika monga zina zonse. Mayi ndi mwana wake awapeza olakwa pomenya namwino. Bungwe la NCIC layimitsa ntchito yomanga nyumba yosungira mabuku ku University ya Mzuzu. Ndipo bungwe la Makra lalimbikitsa ntchito yothana ndi umbava ndi umbanda pa intaneti. Tindi zambiri pa tsamba lathu la intaneti zodiacmalawi.com. Mwana ndine Frank Chakaza, tsani bwino.